bazı hikayeler var ki dizilerde başında nazar, böyle kendi nazarın bile değmesin diye ihtimamla burada analiz ettiğim, anlattığım, aman dizi dünyamız ne kadar gelişiyor, hikayeler, dönem hikayeleri işlenebiliyor artık çok güzel bir şekilde. Ve illa hani dönem dizisi sadece tarihimiz kronolojik olarak bilgi içeren tarihimiz olmak durumunda değil ki, onlar sürekli bence lokomotif olarak olmalı. O departman hiç birçok senede 5'in altında bile olmamalı. Yani tarihimizle ilgili. Bu anlamda Osman Gazi'yi merakla bekliyoruz. Evet. Ama bir taraftan da dönem dizisi deyince bir aşk hikayesi, hatırla sevgilide olduğu gibi, öyle bir geçer zaman ki de olduğu gibi ve bir zamanlar Çukurova'da o yakaladığımız tat gibi 70'lerin, 60'ların o tarih kokan anlarına gidip aşk hikayesi, bir kurgu ama dönem tadında işlenebilmeli. Bunun da sayısı çok olabilmeli demiştim. Bir zamanlar Çukurova'yı aynen bu diğer verdiğim örnekler tadında bulmuştum. Adana'nın pamuk tarlaları arasında 70'li yılların tam o sanayinin yükseldiği, palazlandığı, parladığı yıllar ve aynı zamanda portakal bahçesi, portakal çiçeği kokularının arasında neredeyse teneffüs ediyoruz. O kadar iyi resmedildi bu dizi. Atmosferi bu kadar iyi verildi demiştim. Fakat yanında avlu vardı. Bizim hikaye vardı. Perşembenin kalabalıklığını bir hatırlayın. Yani Perşembe ile Cuma hatırlıyorsanız yarışıyorlardı. Her kanalda bir dizisi olan günlerden 2 tanesiydi. Neyse. Bir zamanlar Çukurova 1 başladı biliyorsunuz. Avluyu solladı. Bizim hikayeyi solladı. 3 grupta da birincilikleri almaya başlamıştı. Dedim ki bu hikaye niye başarılı? Orada da Sen Anlat Karadeniz sendelemeye başlamıştı. Sen Anlat Karadeniz'in analizini yaparken bir zamanlar Çukurova'yı referans aldım. Neden? Dönemlisi oldukları için değil. Sen Anlat Karadeniz günümüzde geçiyordu. Fakat bölge dizisi olduğu için çok mühim. Birisi Karadeniz'imizde, biri Adana'mızda, değil mi? Hani böyle bölgeyi çok iyi verebilmek noktasından benzetmek istedim. Bir de orada da istediklerini yapamamış, şartlara teslim olmuş bir genç kadın. Orada daha fiziki bir şeyler, problemler yaşayan bir kadın ama burada da psikolojik şiddet yaşayan bir Züleyha vardı. Sıkışmış bir kadın öyküsüydü ikisi de. Bunun minvalinde istemediği bir adam tarafından bir yola sokulmaya çalışılan, hani orada Vedat, burada Demir Yaman falan diye çok konuştuk biliyorsunuz. Ama dedim ki farklı açılardan da olsa böyle benzerlikler gösteren kadın hikayesiyle yola çıkmaya çalışan bu öyküler çok kıymetlimiz. Lütfen iş adamlığı kısmını harcamazsak hikaye, evin içindeki o 4 duvar arasındaki o kadının hikayesi daha kontrastlanır. Daha ortaya çıkabilir. Çünkü sadece o kadının çektiğini, oradaki evin içindeki döngüyü, evin içine mantığı yapan çalışanlarla evin hanımefendisinin arasındaki gergin anları bazda tutarsanız biz buradaki hayatı, dünyevi şartları algıdan uzaklaşmış oluruz. Fark etmeden reytinge bu yansır. Çünkü reyting dediğimiz o mesele var ya, tamamen algı sayacıdır. Bu benim kelimem. Algı sayacı diyorum ben. Algı sayar. Reyting metreye öyle diyorum. Çünkü algıların ertesi sabahki karnesi. Akşam neyi izlediğinizde algıladığınızı izliyorsunuz. Memnun değilseniz algınızdan başka kanala geçiyorsunuz. Ben bunu böyle görüyorum. Bize yaratılan bu algı, bir zamanlar Çukurova'da Züleyha'nın çektikleri nereye kadar devam etmeliydi? Yılmaz Fekeli'yi buldu. O ona maddi manevi dörtlükleriyle, şiirleriyle, hayattan edindiği tecrübelerle, Kerem Alışık'ın telaffuzlarıyla hem manen destek olacaktı hem de iş kuracaktı, madden destek olacaktı. Biz Demir'le ikisini Adana Ticaret Odası'ndaki başkanlık yarışında ilk önce gördüğümüzde nasıl reytingler artmıştı? Biz Züleyha'nın 4 duvar arasındaki
pencerenin kenarında hüzünlü bakışlarından dolayı mı reyting arttığını düşünüyoruz? O Adana Ticaret Odası'ndaki lokaldeki gergin yemeklerde, gergin seçim akşamlarında oldu o reytingler. Bunu kaçırıyoruz. O yüzden iş sahasına derhal geri dönülmelidir bir zamanlar Çukurova'da. Bu Yılmaz'ın evinde kapıya insan geliyor, Züleyha seni merak etti diye. 70'li yıllarda bu nasıl olabilir? Evli bir kadın aslında evet yola başka bir beyefendiyle çıkmış. Şartlar, hayat onları ayırmış. Bu yüzden onların aşkına saygı duyuyoruz da. Ama canım bu Züleyha'nın alıp da Adana'dan götürmedi ki Yılmaz. Yılmaz bizzat oraya yerleşti, bir de üzerine evlendi. Şimdi de çocuğu oluyor. Yani şartlar o kadar evrim geçirmişken akşam birbirlerini ay şimdi o beni merak ediyordur diye haber yollamalar neci? Bu uyuyor mu yani? Buna ben bile onların aşkına inanmama rağmen isyan ediyorum. Çünkü uygun gelmiyor. Yani sahnenin içeriği uygun gelmiyor. Hiçbir adam hamileliğini yeni öğrendiği karısını bırakıp da eski sevgilisinin, yani eşim diyor ya ona sürekli, Züleyha benim aslında eşim. Hayır efendim, Yılmaz'cığım senin eşin evde, ondan sonra o da Demir'in eşi. Bakın bazı dengeler dizi konusu bile olsa seyirci algısına değişmeye başladığı zaman seyirci bunu terk eder. Biz sonuçta evli olduğu halde kocasına yüz vermeyen ve Yılmaz'ı bekleyen bir Züleyha'yı sevmiştik. Ve fakirlikten, sosyal şartlardan Züleyha'ya bir türlü yetişemeyen bir Yılmaz'ı gerekçesini haklı bulmuştuk. Şimdi herkes evinde sıcacık ama herkes uzaktan uzağa birbirini seviyor. Olmaz. Ya şartları değiştirin, yani birinden birinin o bulunduğu konforda olmaması gerekir. Ay ben senin yanına şu sebepten gelemiyorum. Bak gerekçe olması lazım. Ama herkes evinde sıcacık otururken birbirine böyle evli evli oradan oraya haber salmakla çirkin görünüyor. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Yazın bana.